Hi, ladies and gentlemen. This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอ่างมอสวัสดีค่ะ Hi. Hello there, everyone. On Facebook and on YouTube right now. Okay, we are now live. All right, for every episode of English Chitchat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chitchat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Hi. How are you today? Let me ask you. How do I what? Okay. How are you today? สวัสดีค่ะ We are now live on Facebook and YouTube. Great to see you. Once again, today's Monday, right? Yeah, it's Monday. It's Monday and we always see each other weekly at 9 p.m. So hi. Hello. How are you today? Was it a good starting day of the week for you? Or is it a tough day, long day? Let me know. สวัสดีค่ะคุณพวนีคุณธรรมนูนสวัสดีค่ะคุณวรพัฒน์ Hi คุณโกศลสวัสดีค่ะคุณแอร์ทัศน์เหรอคะแอร์ทัศน์ Hello คุณวุฒิศักดิ์สวัสดีค่ะคุณยุทธนา Hi คุณโกศล Okay with smiley face How are you today? Long day, good day, busy day, amazing day. Let me know. So far so good? สวัสดีค่ะโอเคคุณกฤษ Hello คุณออนนิดาสวัสดีค่ะคุณวีรวัฒน์ Hello สวัสดีค่ะโอ้คุณวีรกร Hi คุณธนวดีใช่ไหมคะ Hello beautiful you're beautiful คุณสุวัฒน์สวัสดีค่ะคุณ Alex Hi คุณสุภสนใช่ไหมคะ Hi Alrighty. All right. I hope you had a good day today, hopefully. All right. Now let's do a warm-up question like usual. ส่วนใหญ่เราจะเริ่มต้นกันด้วยคำถาม warm up ให้ทุกคนได้พิมพ์มาโต้ตอบกันคุยกันหน่อยสักนิดนึงก่อนนะฮะ So my question to you is how many of you want to improve your speaking skills? If yes, please comment me ใครอยากที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เป๊ะขึ้นคล่องขึ้น Can you comment me M-E me means ฉันเอง me How many of you want to improve your speaking skills? It could be fluency, it could be pronunciation, it could be, all these things. Some people said busy as every day คุณธนวดีบอกว่า yeah busy like every day yeah I can tell it seems like Monday is the busiest day of the week always and I just happen to choose the right day to go live always okay me okay wait yes me I think this is definitely a consensus ทุกคนน่าจะเกือบทุกคนนะคะที่อยู่ me hands up okay me all right oh wow all right I'm pretty sure most of you or all of you here wants to improve your speaking skills am I right the next question I have for you is what's the biggest challenge or the hardest thing about speaking English or maybe learning to speak English what's the hardest thing for you this is I think the
the very first question I ask my students, both interactively online and also in the course, yeah. So when you know, of course, I know my goal, I want to improve my speaking skills, but what is holding me back? What is holding you back? What is the hardest thing for you, the biggest challenge for you in speaking English? Is it pronunciation, that you feel like you don't pronounce things correctly? Is it confidence? Is it the fear? Is it the grammar? What is it for you? What's the hardest thing for you? For me, I think at first, personally, I think the first thing is probably putting or arranging the words into sentences. I think that's the hardest thing for me at first. And also really getting the sounds right, because sometimes there are the L sound, which is like,มันไม่มีในภาษาไทย there's no such sounds or th sounds in Thai, and it's just hard to imitate that, right? Oh, a lot of people are struggling which word to use in the next sentence. Oh, finding the right words, right? คุณวีรวัฒน์นะคะ Oh, คุณ Pony said pronunciation คุณขวัญหัทไทย said pronunciation. Fluency คุณธรรมนูญบอกว่า fluency, absolutely, that's a great word. Kun Black Visit said grammar. Yes, all of us are struggling with that. Pronunciation and confidence. Okay, Pierre said grammar. Pierre said grammar. Okay. Oh, yes. The tongue, the mouth position, right? Cannot think in English before you speak. You always think in Thai and translate to English. Oh, that's a great video for that. สามารถไปดูใครที่ยังติดแปลไทยนะคะสามารถไปดูวิดีโอใน YouTube. There's a video on how to think in English, I think. Wait, let me see. Oh, where is it? Oh. Okay. I think there's this video. Where is it? เทคนิคคิดเป็นภาษาอังกฤษ this one. เทคนิคคิดเป็นภาษาอังกฤษ I think there's all the ideas are there. Yeah. Sometimes you're worried about the grammar. Absolutely. And these are the challenges that I think are pretty common for all of us. So that's why today, let's talk about your speaking skills. Well, there are many things that you have to take into consideration, that you have to process before you speak, right? So it's not just knowing vocabulary, but how to put them in a sentence, how to pronounce things clearly and correctly, the confidence, all these things, right? So we're going to talk about the concept, a very, very interesting concept that I also talk and teach in pronunciation course. So today, if you have problems in pronouncing things correctly, or you feel like it's not really flowing really well, I really want to talk about muscle memory. Muscle memory. Muscle แปลว่ากล้ามเนื้อ memory แปลว่าความทรงจำ What is it? Have you heard of muscle memory? Yes. If yes, you have heard it before, please comment yes. If no, you have never heard it before, comment no. Yes or no? Have you heard it? Yes or no? ทำไมเรานั่นบิดขาอย่างนี้ Okay. Yes or no? Maybe, especially for those who took pronunciation course with us สำหรับใครที่ลงเรียน course pronunciation กับฝรั่งอังมอเนาะก็จะเป็น I think the very first lesson ก็จะเป็น lesson แรกเลยก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาอันนี้ออกเสียงยังไงเสียงพยัญชนะเสียง This is like the first thing we talked about. So have you heard it? Yes or no? Oh, okay. Wow. No, yes, no. Yes, no, never heard it before. No. Okay, I can make myself useful now. Yes, Kun Omnida said yes. No, yes. Okay. Well,
I guess we have a little bit of both, right? So we're going to talk about that today. And of course, I'm not talking about it myself. We have a very, very interesting reading to read together. เดี๋ยววันนี้เราจะอ่านบทความไปด้วยกันนะคะ It's about the idea of muscle memory. ถ้าแปลตรงตัวเลยคือ muscle memory ก็คือความทรงจำของกล้ามเนื้อ It's how your body remembers how to do something. For example, putting food in your mouth. You don't have to think, โอ้ยองศาเข้าไหม or driving. Sometimes you don't even have to think about it. You're talking to your friends, you're doing other things, you're singing, but you can literally, your bodies remember, oh, this is how you put your foot on a brake, on a pedestal, turn left like this, turn right like this, or riding a bicycle. Your body remembers how to do that already. That is muscle memory. But how does that apply to speaking skill? แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการฝึกภาษาอังกฤษ? Let's talk about that today. We have a very interesting article from VOA, Learning English, or Voice of America. And this is going to talk about practicing pronunciation or speaking skills in English using muscle memory to make it effortless. Means effortless คืออะไรคะคือแบบแทบไม่ต้องใช้ความพยายามเลยนี่แทบไม่ต้องใช้ความพยายามเลยทำยังไงให้เราสามารถออกเสียงหรือพูดภาษาอังกฤษโดยแบบเฮ้ยมันไม่ยากอีกต่อไปแล้วก็แทบไม่ต้องใช้ความพยายามเลยต้องทำยังไงมาดูกัน Let's see. All right, let's read together. So this is the article. เดี๋ยวนะแปะลิงก์ If you're on YouTube, it's in the description. If you're on Facebook, we'll put the link down below. แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวอ่านไปด้วยกันก่อนนะคะ If you want to practice your pronunciation ใครที่อยากฝึกออกเสียงจะลองอ่านไปพร้อมกันหรือลองพอสคณะพูดแล้วก็ลองออกเสียงตามก็ได้นะคะ If I pronounce things correctly. Okay, let's read it together. What is your first memory of riding a bicycle? What's your first memory of riding a bicycle? Yeah. Was it easy, difficult, or somewhere in between? ตอนเราขี่จักรยานครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกยังไงมันยากมันง่ายหรือว่าก็กลางๆ In the beginning, you may have wondered if you would ever be able to ride a bicycle at all. Then suddenly, one day, you could ride without help from anyone. ตอนที่เราฝึกขี่จักรยานครั้งแรกโอ้ยล้มแล้วล้มอีกพ่อแม่ก็ต้องมาจับให้หรือไม่ก็มาเรียนตอนโตก็โอ้ยมันกว่าจะทรงตัวได้ right? So doing a physical activity easily without thinking uses the ability we call muscle memory. การที่เราใช้ร่างกายของเราเนี่ยในการทำอะไรบางอย่างที่เราทำทุกวันเนี้ยแบบง่ายๆเลยโดยที่แบบไม่ต้องเฮ้ยขาเราต้องไปอย่างนี้แล้วขานี่ก็ต้องดันไปอย่างนี้แล้วมือเราก็ต้องทรงตัวไว้คือแทบไม่ต้องคิดเลยนั่นเขาเรียกว่าความสามารถโดยใช้ muscle memory หรือความจำของกล้ามเนื้อนะคะแปลแบบ literally มาก When you repeat a physical action many times your brain develops a permanent memory for how to do it นะคะเวลาที่เราทำอะไรด้วยร่างกายซ้ำๆเนี่ยสมองของเราเนี่ยมันสร้างความทรงจำเพื่อให้ร่างกายเรามันทำได้ง่ายขึ้นThere are many examples such as walking, swimming, dancing, driving a car, playing a musical instrument and speaking your native language คือตอนเราพูดครั้งแรกเราก็แบบอะไรดีตอนเด็กๆdada, mama, mum, tuta. We don't speak in full sentences and long paragraphs like we do now, right? It takes a little bit of learning for our body to know how to do it exactly. So there's this lady, Elizabeth Marner Bruce says, and she's an English teacher, says your muscles can help you remember how to pronounce word. เนาะคือไอ้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันช่วยคือเราไม่ต้องใช้สมองเท่าเดิมทุกครั้งที่พูดเสมอไปเพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่า muscle memory เนี่ยแหละที่จะจดจำคือร่างกายเรามันจดจำโดยอัตโนมัติว่าถ้าตัดครั้งต่อไปที่เราต้องทำแบบเนี้ยเราจะต้องทำยังไงนะคะ For nearly 30 years she has taught English language classes at the New School and other universities in New York City. Pronunciation is one of her areas of expertise.
At the start of pronunciation courses, Marner Brooks asked her student how often they practice their pronunciation skills. The usual answer is once or twice a week. มาถามกันหน่อยดีกว่า How often do you practice speaking English? มา How often? Let's talk. Break in between. How often do you practice speaking English? Every day? Every other day? Every week? 2 times a week? 2 times a month? How often do you practice speaking English? Let me know. I would love to know. Kun Den said never. But you're typing now. Oh yeah, but typing. Almost every day. Interesting. Kun Floaty said almost every day. That's amazing. Kun Tada said all the time. Kun KOI ก้อย คุณก้อยนะคะ said every day practice every day. Wow, you guys are amazing. Kun Apple said every day. คุณเกียรติพงษ์ said I practice speaking English every morning about 30 minutes. That's awesome. Okay, คุณจักริดนะคะ said every day. คุณอนิดา said every day. You guys are unbelievable. Once or twice a week reading book for my child. That's cool. 2 times a week. Okay. Too often about writing but less on speaking. I know a lot of us do that as well. And for listening and reading, we do that more. Yeah, input receptive skills, but for speaking, maybe a little less. Oh, okay. Every other 2 days. Okay. Daily working in a company with foreigners. That's good for you. I practice speaking English every day. Twice a week. Twice a week every day. Okay. Now let's continue reading. Yeah. Okay. Now, so she asked her students, right? The teacher asked her student, how often? คือบ่อยแค่ไหน How often do you practice pronunciation skills or practicing it? Yeah. And usually people say once or twice a week. ก็ประมาณ1 อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็รู้สึกว่ามันเป็นประจำแล้วนะ And then she asked how long they think it would take a baby to learn to walk if they only tried that often. คิดว่าถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเด็กทารกเนี่ยใช้เวลาน่าจะเท่าไหร่ถึงจะเดินได้ถ้าลองเดินแค่อาทิตย์ละ 1-2 สัปดาห์สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเนี่ยคิดว่าเด็กทารกคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะเดินได้อะจะใช้เวลานานเท่าไหร่8 ปียังไม่รู้ว่าจะเดินได้หรือเปล่า Maybe, right? She hopes this discussion helps them to see the connection between speaking and memory we built into our muscles เนาะเหมือนร่างกายเราเรียนรู้วิธีในการเดินถ้าเกิดสมมุติว่าเราเดินฝึกเดินแค่ 1-2 สัปดาห์1-2 ครั้งต่อสัปดาห์เมื่อไหร่มันจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าร่างกายมันจะจดจำว่ามันจะต้องเดินอย่างไงใช่ไหมคะ We walk literally every day. We walk and then we fall and then we get back up again and we do that again and again and again. Yeah? So it's using the muscle. You have to give yourself permission because human nature dictates that we're going to be spurred on doing things once we find results. But we get the results by doing it. And you can get results very quickly if you just do it เนาะมันคือการฝึกใช้กล้ามเนื้อของเราไม่ว่าจะเป็นการเดินการทำเล่นดนตรีการขี่จักรยานการว่ายน้ำเล่นกีฬาหรือแม้แต่ขยับปากเพื่อพูดภาษาอังกฤษอันนี้เราก็ใช้ร่างกายนะเราไม่ได้ใช้แค่สมองเราใช้ปากของเราใช้ลิ้นของเราใช้เส้นเสียงของเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้อนุญาตตัวเองที่จะทำมันซ้ำๆบ่อยๆเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นผลลัพธ์และเห็นผลลัพธ์ปุ๊บเราก็จะยังอยากทำมันไปเรื่อยๆเราถึงจะได้ผลลัพธ์เร็วนะคะ Right now the muscles in your mouth lips tongue may feel strange ใครเป็นแบบนี้บ้าง It was me คือกล้ามเนื้อในปากใน
ในริมฝีปากหรือปากเราทั้งหมดหรือว่าลิ้นของเรามันก็จะยังรู้สึกแบบมันไม่ได้เข้าที่สักทีพูดแล้วมันก็แปลกๆใช่ไหมคะ as you try to make the shapes to produce the sounds of English word this can require a lot of effort นะคะit takes a lot of effort เพราะว่าเสียงอย่างเสียงบางเสียงเนี่ยก็ไม่มีในภาษาไทย th sound the r sound the l sound I think we get a lot of questions on oh how do I get this sounds right right เฮ้ยทำไมพูดแล้วมันตัว r มันไม่เป๊ะสักทีตัว l มันไม่เป๊ะสักที because it takes time and effort to repeat it again and again to get it right so the muscles will soon remember how to produce the correct sounds with little or no effort ยิ่งเราทำซ้ำๆๆๆๆๆออกเสียงซ้ำๆๆๆๆๆโดยที่มันไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะ it doesn't have to be perfect but the more number of times you have repeated doing it again then only your muscles remember on how to produce that sounds นะคะ okay and to help build your muscle memories Marner Brooks says you can use pronunciation videos on the internet คือไม่จำเป็นจะต้องแบบอะไรอลังการได้เลยนะแค่เปิด YouTube ไปนะคะหรือว่าเปิดอะไรก็ได้เปิดฝรั่งอมอก็ได้แล้วแต่เลยนะคะที่เราสามารถที่จะลอกเรียนแบบเสียงได้เนี่ยลิ้นshe suggests English learners avoid using the internet to simply repeat words they hear avoid using the internet instead find American pronunciation guides on the website like YouTube specifically looks for videos that demonstrate things like vowels and consonants muscle training ก็คือถ้าเกิดสมมุติเราต้องการความเป๊ะเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปวิดีโอที่เป็น pronunciation แล้วก็ลองออกเสียงตามได้เลยนะคะ Okay now this is from VOA the links is down below if you want to read the entire article now let's talk a little bit let's read the okay all right discussion time what's the most difficult word to pronounce for you yeah I would love to talk and for you to share what's the most difficult word to pronounce in English for you any words let's share I want to know สนุกแน่นอนวันนี้ okay let's read the comments a little bit one time per month once a month okay 3 days a week okay every day with my niece that's good you're an English teacher that's nice high five me too okay sometimes every day if I have active okay if you're feeling like doing it okay คุณ Pony said speak and think everything in English helps me a lot okay all right คุณ okay let's start what's the most difficult words or maybe words for you to pronounce in English in the English language Yes, exactly. It works for Thai. It works for anything. It works for other languages as well and other skills as well. Yeah, because language is a skill. It's not a set of information. It doesn't really. Of course, it helps knowing a lot of information, but whether or not you could really develop the fluency เราจะพูดได้คล่องอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่อง pronunciation อย่างเดียวก็ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของความคล่องในการใช้ภาษาด้วยเหมือนกันเราจะพูดได้คล่องมากแค่ไหนมันจะไหลออกมาง่ายมากแค่ไหนขึ้นอยู่กับเราทำมันซ้ำบ่อยมากพอแค่ไหนจนเนี่ยปากของเรามันจำได้ว่ามันจะต้องออกเสียงยังไงมันจะต้องพูดยังไงมันต้องเรียงยังไงนะคะ Yes exactly it applies to other things other languages as wellนะคะคุณ Sarina said the hardest word for her is I'm assuming her okay schedule or schedule yeah schedule or scheduled okay world oh I think it took me months to get the word world right months before that I was trying to get the word girl
pearl, right? And then it took me more time to get the word world right. But it comes with practice and you could definitely do it. Yes. All the TH sound, absolutely. And TH has two sounds. There's voice TH and unvoiced TH. That's a lot of confusion. Yes. So the voiced one means you use the vocal, what's that called? The vocal cords, I think. เส้นเสียง yeah. And the unvoiced one means you only release the air, I think. So, for example, thank. You put the tongue in between the upper and lower teeth. I hope that's what it calls. And then you only put out the air. คือเอาลมออกมาอย่างเดียว But for this, that, the, you use the vocal cords เราใช้เส้นเสียงด้วยนะคะ so there are two sounds that's why it's really interesting แล้วมันก็ไม่ตรงกับทอทงไม่ตรงกับดอเด็กมันไม่มีเสียงนี้ในภาษาไทย that is why it's really helpful to really listen to it repeatedly and speak it out repeatedly โอ้อันนี้ยากมาก realm I'm not sure if I'm pronouncing it correctly. Mostly we are familiar with broken English. I'm still using broken English even these days. Okay. Crispies. Oh, I'm still struggling with crisps. Crisps. Yeah, crisps. It was so weird. Yes. Oh, but this is Greek, right? No. Yes. It's EG. E.G. Exempli gratia. Gratia. It's Latin, not Greek. Latin. R in restaurant. Restaurant or restaurant. I'm not even sure if I'm pronouncing clearly. Really. That was the hardest word for me. And I remember I think I was watching Harry Potter and then they were saying really, it was British, so really, and I was literally like, really, I was really repeating the words that I hear again, like for more than 10 times, like really เดินไปเดินมาแล้ว really แต่มันยังไม่ตรงนะตอนแรกๆอ่ะมันเหมือนกับเราฝึกอะไรเดียวฝึกตีเทนนิสอ่ะแล้วมันช่วงแรกมันก็จะยังไม่โดนลูกอ่ะมันก็ไม่เข้าสักทีมันโอ้ยหลุดโอ้ยและเก็ตพังอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยเป็นรูเปล่า and then as you do it again and again you start to hit the ball yeah and it starts to hit in the right spot more and more but you need to do it repeatedly th sh คุณโพนี่ said literally generally แล้วก็ไม่เหมือนกันนะในliterallyกับliterally I think we pronounce a little bit different in American and British accent differently. Chronological enthusiasm อันนี้มี th ด้วยเนาะ really thank you มันจะไม่เป็น thank you มันจะไม่เป็นต่อเต่าเนาะมันจะเป็นลิ้นอยู่ระหว่างฟันบนฟันล่างแล้วก็ปล่อยลมออกมา thank you thanks นะคะ weird oh I like this word weird อันนี้คือไม่ได้ด่าใช่ไหมคะ weird okay bad อันนี้จะเป็นเสียงยาวค่ะถ้าคำที่ลงท้ายด้วย g or d is usually if it's bet it's shorter yeah the vowel sounds become shorter it becomes bet คือพนันเนาะ bad it's the vowels becomes longer even though it's bed vowel เหมือนกันคือที่เขียนเหมือนกันคือตัว e ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นเสียงสั้น bet and bed I love my bed I want to stay in bed something like that th เนาะยากสำหรับหลายคนใช่ไหมคะ tired comfortable vegetables interesting year scissors
tree อ๋ออันนี้ดีมากเลย tree อันนี้เป็นเสียงตัว t เฉยๆก็เป็นไม่มี th เนาะไม่ใช่ th เนาะ tree t อันนี้ก็เอาเสียงตัว r ออกไปก็เป็น t แล้วก็ three จะเห็นว่ามันมีลมออกมาเยอะกว่าหน่อยแล้วก็ลิ้นจะอยู่ระหว่างฟันบนฟันล่างก็กัดเลย three จาก tree t three ประมาณนี้นะคะใช่พวกคำที่มัน there are a lot of English words that just doesn't really make sense in pronunciation that's why there's thing called International Phonetic Alphabet นะคะมันมีสิ่งที่เรียกว่า IPA เนาะที่เป็น sound alphabet คือ A B C D E F G the A to Z เนี่ยdoesn't exactly tells you how to pronounce the word. So for example, it's supposed to be like it looks like it's supposed to pronounce ชาวใช่ไหมน่าอ่านชาวมานานมากกับอาใช้บ่อยมาก but it's actually chaos and that's why we kind of need to know and learn how to speak with the muscle memory more than just remembering which letter would sound what yeah literally the most difficult one yeah the toughest one literature ruler nice film อันนี้ก็ยากใช่ film another technique that helps me a lot and it still helps me now is to kind of enunciate the wordคือแล้วก็แยกเสียงก่อน I separate the sound into like chunk and then I merge them later for example it's fi fi so it becomes film แต่ถ้าเกิดเราแบบ film อย่างเงี้ยตั้งแต่แรกคือแบบรวบมันทีเดียวตั้งแต่แรกมันก็อาจจะยากหน่อยลองแยกเสียงก่อนก็ได้ค่ะ fi อันนี้เราได้ละลิ้นมาไว้ข้างหน้าแล้วก็ทำปากอย่างเงี้ยตัว M นะคะ film มันเหมือนฟิล์มอ่ะก็เป็น film I love that film นะประมาณนี้นะคะ genre I think yeah but that's French genre not sure if I'm pronouncing correctly but yeah hopefully gift voucher เราอ่าน voucher ใช่ไหมแต่ก่อนนะก็อ่าน voucher it's voucher นะคะ Okay I think that should be very much it for today สำหรับใครที่อยากเรียนด้วยกันนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของเนื้อหาที่เราสอนในคอร์สออนไลน์ของเราเหมือนกันโดยเฉพาะอันนี้โดย in specific this one is in pronunciation นะคะอย่างเนื้อหาแบบเนี้ยที่มันเป็นเรื่องของคอนเซปต์ของเทคนิคในการปรับวิธีการฝึกใหม่ให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าถ้าเราจะพูดให้มันคล่องจริงๆโดยที่มันไม่ต้องท่องจำหรือมันนั่งแบบมันออกยังไงทุกครั้งเนี่ยมันจะต้องทำยังไงได้บ้างมีเทคนิคมีคอนเซปต์อะไรบ้างมีงานวิจัยอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราสามารถไปได้เร็วขึ้นในเรื่องของการฝึกภาษานะคะเพราะฉะนั้นthis is how you can study or learn with us สำหรับใครที่อยากมาเรียนออนไลน์ด้วยกันกับเรานะคะทานก็เป็นช่วงเวลา mid year celebration ทันทีทันใดนะคะสำหรับใครที่จะอยากฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้นแบบจริงจังอยู่แล้วและวางแผนที่จะเก่งไปด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะตอนนี้มันมีโปรโมชั่นแบบบ้าคลั่งไปเลยทีเดียวนะคะลดแลกแจกแถมกันเลยไปในนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับใครที่อยากเรียนในช่วงนี้นะคะแล้วก็อยากที่จะเป็นมันก็เป็นช่วงในการแบบตักตวงความรู้เนาะกักตุนในความรู้เพราะว่าถ้าใครที่สมัครในช่วงนี้ในเดือนนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง30มิถุนายนเนี่ยนะคะก็มีเวลาอีก10วันนะคะในการลงเรียนใครที่สมัคร1คอร์สแล้วสมัครคอร์สที่2หรือที่3ในครั้งเดียวกันเลยเนี่ยคือสมมุติอยากเรียนพูดฝรั่งได้อังกฤษกับ pronunciation คือเน้นปูพื้นฐานแล้วก็เน้น pronunciation ไปด้วยเนี่ยนะคะอันเนี้ยก็จะได้ลดทันทีคอร์สที่2หรือคอร์สที่3ทั้งหมดเลยเนี่ย
ลด 50% ทันทีเลยนะคะทานนะคะก็อันเนี้ยระบบมันจะลดให้อัตโนมัติเลยทุกคนสามารถไปที่ www.farangangmo.com นะคะไปสมัครสมาชิกถ้ายังไม่ได้สมัครนะก็สมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็เลือกคอร์สที่เราต้องการจะเรียนเนี่ยใส่ตะกร้าเลยพอใส่ตะกร้าปุ๊บมันก็จะขึ้นลดให้เลย 50% ลด 50% นะคะซึ่งคอร์สแรกเนี่ยมันจะเป็นคอร์สที่ราคามากกว่าหรือว่าราคาเท่ากันกับคอร์สที่2คอร์สที่3เนาะเสร็จแล้วพอใส่ปุ๊บมันก็จะลดอัตโนมัติให้เลย 50% พอเรากดสั่งซื้อเสร็จปุ๊บจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเข้าเรียนได้เลยทันทีนะคะอันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษซึ่งไม่ได้มีบ่อยๆนะคะโอกาสดีๆก็จะเป็นช่วงกลางปีพอดีที่เราซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของปีนะที่เราเพิ่งมีออกมานะคะก็สำหรับใครที่ตั้งใจที่จะเรียนอยู่แล้วแล้วก็วางแผนที่จะเก่งภาษาในระยะยาวอยู่แล้วปีนี้ก็ตั้งใจที่จะพัฒนาทักษะภาษาแบบจริงจังอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงตักตวงสำหรับใครที่อยากเรียนนะคะแล้วก็จริงๆมีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าเอ๊ะเราจะเหมาะกับคอร์สไหนอะไรยังไงนะคะจริงๆนะแนะนำว่าให้ทดลองเรียนนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์นั่นแหละ www.farangangmo.com ทุกคอร์สเนี่ยมันจะมี free lessons ให้ทุกคนไปทดลองเรียนฟรีก่อนอย่างเช่นเรื่อง muscle memory เนี่ยเราก็มีสอนไว้ในคอร์ส pronunciation ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเนื้อหาแบบนี้ไหมที่เราชอบเราสนใจเพราะว่าหลายคนก็อยากปรับหลายอย่างในเรื่องของทักษะการพูดนะบางคนก็อยากเน้น pronunciation บางคนก็อยากเน้นการพูดโต้ตอบบางคนก็อยากเน้นภาษาสำหรับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูได้ว่าเราน่าจะเหมาะกับเนื้อหาแบบไหนนะคะแล้วก็จะได้เลือกถูกด้วยว่าจะจัดอันไหนเป็นคอร์สหลักอันไหนเป็นคอร์สลองเรียนอันไหนก่อนนะคะหรือว่าถ้าต้องการสอบถามข้อมูลว่าเอ๊ะคอร์สไหนจะเหมาะกับเราก็สามารถทัก Facebook Chat หรือว่า Line Official ของฝรั่งอังหมอมาได้เลยนะคะเราจะมีคอร์สตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยค่ะ conversation พูดฝรั่งได้ดังเสก pronunciation แล้วก็ think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำชื่อยาวมากนะคะพูดฝรั่งได้ดังเสกเนี่ยจะปูพื้นฐานทุกอย่างที่ต้องรู้เพื่อให้เราสามารถสื่อสารได้อย่างมั่นใจคือพูดได้มากยิ่งขึ้นนะคะต้องรู้อะไรบ้างประโยคสำเร็จรูปต่างๆการออกเสียงวิธีการสื่อสารให้เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%สีเหลืองอันนี้นะคะจะเน้นเรื่องของการสนทนาโต้ตอบให้มันลื่นไหลเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นมีเทคนิคอะไรบ้างมีวลีตายตัวอะไรบ้างมีประโยคสำเร็จรูปที่มันเหมือนเป็นมาม่าแล้วเทน้ำร้อนแล้วก็ใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเรียง I think subject บวก verb บวก object อย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะหาเทคนิควิธีการเรียนรู้ที่มันเข้ากับสมองให้จำได้และใช้คล่องนะคะ pronunciation พูดเหมือนได้ออกเสียงเป๊ะเวอร์อันนี้ก็เหมือนกันเราก็จะเน้นในเรื่องของ mistakes ต่างๆที่แบบนะเขาใช้เวลานานกว่าจะเก็ตเรื่องนี้หรือออกเสียงผิดมาตั้งนานแล้วไม่มีใครบอกแล้วก็ไปรู้เองทีหลังเราก็รวมไว้ให้หมดแล้วว่ามีเสียงอะไรบ้างที่คนมักจะออกเสียงผิดบ่อยๆนะคะแล้วก็มีกฎการออกเสียงปูพื้นฐานตั้งแต่เสียงพยัญชนะไปจนถึงเสียงสระต่างๆนะคะก็สามารถไปลองเรียนดูได้นะคะ Think in English นะคะอันนี้จะเน้นในเรื่องของวิธีการฝึกโดยเฉพาะเลยว่าทำยังไงให้มันเข้าสมองมากยิ่งขึ้นจำได้ใช้เป็นพูดคล่องนะคะหรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยพื้นฐานเราพอได้อยู่แล้วแต่ว่าอยากอัปเกรดให้มันโปรขึ้นสำหรับการทำงานซึ่งเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมพิเศษสำหรับคนที่สมัครเรียนทั้งคอร์สใดคอร์สหนึ่งนะในเดือนหน้าออกมาด้วยนะคะทั้งของ professional English แล้วก็ basicไม่ใช่ basic beginners English นะคะ English for career development อันนี้จะครอบคลุมทุกเรื่องตั้งแต่ job interview business writing business negotiation business conversation at work อะไรต่างๆ presentation ทุกอย่างที่จะมันช่วยเสริมซึ่งกันและกันในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานโดยเฉพาะอันนี้เราก็จะไม่ได้ปูพื้นฐานแล้วนะจะเน้นในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อให้เราดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะ Speak brilliantly ก็เหมือนกันแต่อันนี้จะลงลึกเฉพาะการนำเสนองานเลยนะคะสำหรับใครที่ทำงานใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องพรีเซนต์อยู่แล้ว English for career development กับ Speak brilliantly เนี่ยก็จะเป็นคู่ที่น่าตักตวงเพราะว่าคอร์สหนึ่งแล้วคอร์สที่2มันลด 50% เลยมันก็ลดไปประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะเพราะฉะนั้นก็จะคุ้มในช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่อยากลงเรียนเนาะแล้วก็ Teach English is cool นะคะสำหรับใครที่อยากที่จะสอนภาษาอังกฤษออนไลน์หรือสอนภาษาอื่นก็มีเหมือนกันนะคะหลักที่จะเป็น maybe side project side hustles or maybe for your team your family นะคะแล้วอยากที่จะรู้ว่าสามารถที่จะเริ่มสอนออนไลน์ได้ยังไงเราก็จะมีหลักสูตรที่ช่วยตรงนี้โดยเฉพาะนะคะ Teach English is cool นะคะOkay, I think that should be very much it for today.
อ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่ไม่มั่นใจสามารถทำ self assessment form ว่าเราจะเราอยู่ในเราควรเรียนคอร์สไหนเราจะวางแผนการเรียนยังไงเราอยู่ในในจุดไหนแล้วเราจะไปตรงไหนต่อมันต้องใช้เวลายังไงจะได้สามารถวางแผนการเรียนการฝึกภาษาของเราได้ง่ายขึ้นสามารถไปที่ www.ฝรั่งอัดมอนะคะมันจะมี self assessment form หรือทักหาแอดมินก็ได้นะคะว่าขอลิงก์ทำ self assessment form คือแบบตรวจระดับภาษาของเรานะคะว่าเราอ่ะควรที่จะเริ่มตรงไหนควรที่จะเริ่มที่หลักสูตรอะไรเราจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นว่าเราจะไปต่อยังไงได้นะคะ that's it I think all right if you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friend and your family so all of us can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Instagram, we have Facebook, YouTube, TikTok, Line Today, and Line Official. ว้ายมากมายแก่กองนะคะเราจะตามหลอกหลอนทุกคนทุกที่นะคะ Alright, I hope you gain something useful out of this. So thank you so much for joining us time and time again. So we are here literally every week. And if you have any questions, anything that I can do to support your learning, we have a Q&A next week. We have a Q&A next week. So please stay tuned for that and come, let's talk, let's chat and share experience in learning English or maybe developing yourself. All right. I hope you gain something useful out of this live to improve and advance your skills of communication further. And that's it for English Chit Chat today. Have a good night. Bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Bye bye